witam Was na swoim kanale. Ja jestem Paulina i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak na szydełku wykonać taką czapkę. I tutaj sposób wykonania ścieg niewiele różni się od czapki z jednego z poprzednich filmów, natomiast dostałam od Was zapytania o to, jak zrobić ją z wywinięciem w innym kolorze i dlatego chcę Wam dzisiaj właśnie to pokazać. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, żeby zostawić łapkę, komentarz, dlatego że to bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Szczególnie dzisiaj zostawcie tą łapkę i tą subskrypcję, dlatego że nagrywam jeszcze odrobinę chora, co zresztą chyba słychać po głosie, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie o tym pamiętać i zapraszam Was już do oglądania. Do wykonania tej czapki użyję The Petit Wool od firmy We Are Knitters i kolory, których użyłam, znajdziecie w opisie na dole. Gotowa czapka waży 150 gram, więc nie zużyłam całych motków, no ale potrzebujemy dwa kolory, bo robimy czapkę dwukolorową. Igła, nożyczki i użyję tutaj szydełka w rozmiarze 5. Gotowy panel ma u mnie 32 cm długości i 44 cm szerokości. I zaczynam od tego koloru, który chcę, żeby był na górze mojej czapki. I zrobiłam tutaj 28 oczek łańcuszka. I teraz będziemy sobie łączyć ten drugi kolorek z tym właśnie łańcuszkiem. I jak to zrobimy? Łapię sobie ten drugi kolor, tu sobie delikatnie przytrzymam dłonią i co robię? To po prostu przeciągam tą nową włóczkę przez to oczko tutaj. I zrobię jeszcze 21 oczek łańcuszka. Samo wykonanie czapki będzie niemal identyczne, tak jak robiliśmy to w ostatnim filmie, więc tutaj również po tej stronie będę zawsze w tym pierwszym oczku robić oczko ścisłe nawijane i to samo po drugiej stronie, gdzie będzie czubek mojej czapki. 4 ostatnie oczka to również tutaj będą oczka ścisłe nawijane. Cała reszta to będą półsłupki nawijane, czyli dokładnie tak jak w tamtej ostatniej czapce. Więc nawijam sobie włóczkę na szydełko. Wbijam się tutaj w tą pętelkę, zbieram włóczkę i przeciągam od razu przez te dwie pętelki. Cała reszta to już będą półsłupki nawijane, więc nawijam sobie włóczkę na szydełko, wbijam się w kolejną pętelkę, zbieram włóczkę, mam 3 pętelki na szydełku, zbieram włóczkę i przeciągam. I każde kolejne to również półsłupek nawijany. I zrobię tak prawie do końca tego jednego koloru. Zostawcie sobie to tutaj oczko, to ostatnie oczko tego koloru i przerobimy je sobie wspólnie. I to jest ten moment, w którym będę zmieniać kolor włóczki, więc to ostatnie oczko tego koloru, który teraz przerobiłam, robimy w taki sposób. Nawijam sobie włóczkę na szydełko, wbijam się, zbieram włóczkę. Mam 3 pętelki na szydełku i teraz rzucam sobie tamtą włóczkę, chwytam za drugi kolor i od razu przeciągam przez te 3 pętelki. Zrobimy sobie to jeszcze raz. Zobaczcie, mam ostatnie oczko tego tutaj koloru, więc robię początek półsłupka nawijanego, nawijam włóczkę, wbijam się, zbieram włóczkę. Mam 3 pętelki, rzucam sobie tamtą włóczkę, zbieram tą drugą, chwytam i przeciągam przez te 3 pętelki. I dalej przerabiam półsłupkami nawijanymi, tylko że teraz już tą drugą włóczką. Tutaj w razie czego zawsze można sobie pociągnąć, żeby to nam się tutaj ładnie wszystko zgrywało i pracujemy dalej półsłupkami nawijanymi. Natomiast na końcu te 4 ostatnie oczka przerobimy oczkami ścisłymi nawijanymi. No i mam tutaj moje 4 ostatnie oczka, więc w nich zrobię już tylko oczka ścisłe nawijane.
Robimy oczko łańcuszka, rząd drugi i tutaj zacznę 4 oczkami ścisłymi z narzutem nawijanymi. Całą resztę zrobię już półsłupkami nawijanymi, natomiast teraz będziemy się skupiać już tylko na tych pętelkach. Czyli nie wbijamy się w całe oczka, wbijamy się w te pętelki tutaj. I tak, 4 pierwsze oczka to oczka ścisłe nawijane. Kolejne. I mamy 4, więc przechodzimy teraz do półsłupków nawijanych. Do samego końca całą czapkę będziemy przerabiać w taki sposób i zawsze w tą tutaj pętelkę. I znów zróbcie tak prawie do końca tego koloru i zostawcie sobie to ostatnie oczko i je również przerobimy wspólnie. I znów będziemy zmieniać kolor włóczki, więc robię teraz początek półsłupka nawijanego. Nawijam sobie włóczkę na szydełko, wbijam się w to ostatnie oczko, w tą ostatnią pętelkę tego koloru. Zbieram włóczkę, mam 3 pętelki na szydełku i teraz tą włóczkę kładę sobie po tej stronie. Chwytam za mój drugi kolor i od razu przez te 3 pętelki przeciągam. I działam dalej półsłupkami nawijanymi prawie do końca, no bo tutaj znów ostatnie oczko to będzie oczko ścisłe nawijane. I żeby było odrobinkę szybciej, no to ten trzeci rząd już przerobiłam. Zatrzymałam się tutaj w tym ostatnim oczku tego koloru, bo będziemy właśnie zmieniać kolor włóczki. Więc znowu nawijam włóczkę na szydełko, wbijam się w to ostatnie oczko, w tą ostatnią pętelkę, zbieram włóczkę i teraz tą włóczkę zostawiam sobie po tej stronie, chwytam mój drugi kolor i przeciągam. I działam dalej półsłupkami nawijanymi prawie do końca. 4 ostatnie oczka to znów oczka ścisłe nawijane. I znowu zrobię sobie to do końca, zacznę robić 4 rząd i wrócę, żeby Wam pokazać znowu jeszcze raz, jak będziemy sobie zmieniać kolor włóczki. I teraz znowu nawijam sobie włóczkę na szydełko, wbijam się w tą ostatnią pętelkę tego koloru, przeciągam i teraz ta włóczka ląduje w środku, chwytam drugi kolor i przeciągam. I działam sobie dalej do samego końca. Jak już przerobicie sobie kilka rzędów, to dojdziecie spokojnie do wprawy i będziecie wiedzieć dokładnie, która pętelka gdzie ląduje. Na ten moment możecie sobie zapamiętać, że w każdym parzystym rzędzie włóczkę przekładamy sobie do środka. W każdym nieparzystym rzędzie puszczamy sobie tą włóczkę na zewnątrz. Łącznie zrobiłam 46 rzędów. Zróbcie tyle, ile potrzebujecie, na taką szerokość, jaką potrzebujecie i zaraz będziemy tą czapkę zszywać. Po zrobieniu rzędów robimy na końcu oczko łańcuszka, ucinamy spory kawałek włóczki i przeciągamy. Tak samo ucięłam spory kawałek włóczki tego drugiego koloru, dlatego że jak będziemy zszywać tą czapkę, to zszyjemy tą część jednym kolorem, tą drugą część tym kolorem i ten szef będzie dzięki temu mniej widoczny. I możecie zobaczyć, jak to wygląda po tej stronie. Po jednej stronie jest widoczne to miejsce, gdzie zmienialiśmy ten kolor. Mi to nie przeszkadza, dlatego że to podczas noszenia w ogóle nie będzie widoczne. Natomiast po drugiej stronie wygląda to tak. I teraz z bliska pokażę Wam, jak będziemy tą czapkę zszywać. I teraz kładę swoją czapkę w taki sposób, żeby ta część z włóczkami do zszywania była pod spodem. I tak, po tej stronie będę się wbijać za każdym razem w całe oczko. Więc wbijam się już pod pierwsze całe oczko, natomiast po drugiej stronie będę się wbijać w te tutaj pętelki.
Tak to wygląda po tej stronie. Tutaj mamy całe oczka. My sobie to odwracamy tak i będziemy się wbijać w te tutaj pętelki. Więc wbijam się od razu w tą pierwszą, przeciągam włóczkę i robię oczko. Chwytam kolejne całe oczko po tej stronie i tylko tą jedną pętelkę po tej drugiej stronie i robię oczko ścisłe. I kolejne całe oczko po jednej stronie i tylko ta pętelka po drugiej stronie. Za chwilkę sobie to dokończę. Pokażę Wam od razu, jak przejść później do zszywania tego drugiego koloru, tej drugiej części. Tutaj po prostu chwycę również całe oczko, chwycę sobie tą tutaj pętelkę, przeciągnę sobie ten kolorek, znów zrobię oczko i będę kontynuować. Wbiję się w całe oczko tutaj, tylko w tą jedną pętelkę i w taki sposób do samego końca zszyję czapkę. Tak prezentuje się gotowa czapka. Nie pokazywałam Wam już procesu zszywania tego czubka, dlatego że wydaje mi się, że już większość z Was chociaż jedną czapkę ma za sobą i doskonale wiecie, jak to zrobić. Jeżeli nie, no to na moim kanale są filmy z czapkami, spokojnie możecie sobie tam zajrzeć, ja tam pokazuję, jak to robić. Mam nadzieję, że skorzystacie, że podoba Wam się taka czapka. Na dzisiaj to już jest wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.